Baa katonyo. Itu lidah sih. Ah, ndak panas ni. Oke, untuk mamatai tibo pulo kito ke hadiah puncak di malam hari yang berbahagia ini. Kali ini satu unit sepeda listrik. Ini bingkisan dari Bapak Bupati kita, Bapak Bupati Pasaman Barat. Iyo, boy, Bapak Bupati kita, Bapak Haji Yulianto yang saat ini ndak bisa hadir karena ada urusan. Iya, alhamdulillah, ado bingkisan dari Apak, ya. Mudah-mudahan sia lah nan ka manang malam ko, yo. Nah, alah banyak ni coki. Untuk hadiah puncak ko, grand prize kito malam hari yang berbahagia ini, iko kito mainkan panuah. Lah, panuah. Panuah. Sip. Ha, Pak Panitia. Iyo. Talu pasanyo hari Rabaa. Ha, nan raminyo hari pagi, bapasan ambo ka panitia minta aqua ciek lai. Ha, wish, labiah sakali. Apo lai ko? Tu hadiah lah tu. Oh, ndak. Iyo. Iyo. Bapak masih punyo hadiah tu ko. Hadiah undian itu masih dari Bapak Bupati, ya. Masih dari Bapak Bupati Pasaman Barat, yaitu bara piti, bara piti? 500.000. Ha. Ha, ado, masih ado hadiah undian kito. Ba, alah siap? Alah siap? Kita main penuh. Lagunyo. Ratuih Pasaman, langsung itu, beko langsung ka Pariaman. Lagu Pariaman lah. Jan panjang bana nyo, capek kan. Iyo, Pariaman lah. Pariaman, Pariaman. Pariaman lah. Keral yo, keral yo. Bang lagi, Bang, lah tagak. Iyo. Oke, sebelum kita ambil hadiah puncak, tolong perhatikan kartu. Tolong perhatikan kartu. Mancoki di muko. Iyo. Iyo. Hati-hati. Nan coki, tolong marapek ka muko. Nan coki beko tolong marapek ka muko. Kito bagoyang basamo-samo lah. Lai tadanga? Kalau indak satu goyang lah dapek hadiah dah lah. Itu janji ni dah tu, serius. Nah. Nah. Pokoknyo, kalau indak bagoyang nan coki, beko indak suruah ka muko nan coki. Kalau indak goyang doh, cokinyo beko tingga si angko tu lah coki tu. Lah, tingga si angko lai ka manang, main panuah kito tingga si angko pasti lah coki. Tolong tagak ka muko, kito bagoyang basamo-samo lah. Siap? Ah, siap. Kalau indak bagoyang, hadiah tidak dapat. Hanguih. Sip. Tali lawak di Sungai Rimbang, anak ruso mati barabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Iyo. Ayo ko jadi kito ka ladang. Nan ka ladang, ka marapak. Alah dari sanjo tadi, kito bamain batu kuncang, kini tibo pulo kito di hadiah puncak. Oke, ondeh dunsanak ambo kasadonyo, tolong pasang mato, pasang talingo, tolong dangakan elok-elok, jaleh-jaleh, hati-hati mamasang, ijan sampai anguih, kok anguih awak nan rugi. Iyo digesiak renjer, kita oyak kembali, kita main panuah. Ngabak. Ha. Oke. Yap. Ah, enam baris seperti itu. Itu main panuah ya. Main panuah tigo kolom tu ya. Tigo kolom. Kolom pertamo tu satu duo. Kolom yang kaduo tu tigo ampek. Kolom yang katigo limo anam. Nampak, Bang? Lai nampak? Ini dari lamo-lamo, bebek. Oh, dia puncak. Sip. siko suah. Di pangan ko kanai tu, ndak nampak ko deh. Di tampek masing-masing, sayo nak joget. Yo, kito gisiak, yo. Eh, jan main, jan tegang main tu ni. Ah, agak lentur-lenturan badan tu sabuah. Iyo, ko kadang hadiah kan. Itu, sayang, sayang. Aduh. Baralek urang di pasa, di tangah padang, panggilan sampai ka kumpulan. Kok ado isuak acara pamuda, kok lai nan tangkok jando, kok lai nan ka baulang tahun, kok lai nan ka baralek gadang, kok lai nan ka basunek rasu, kok lai nan ka babini ciek lai, atau kok lai pulo nan ka balaki ciek lai, jan lupo undang Nida Pasaman kembali, ya. Oke. Kok ado sumua di ladang, buliahlah kito manumpang mandi. Kok ado umua nan samo panjang, buliahlah kito basuo lai. Hai. Hai, di karang manyusuak. Nan karimo bapikia malam dek lalai, bapikia malam. Hati bani badewan, dapek diubek. Hati sawer dari dokter Ropi sayang, taubeknyo. Kisah. Goyang, goyang. Alah bagoyang, ai nan bajangguik, oleh alah abang, iyolah nan bajangguik, oleh lah sayang, iyolah nan bajangguik, oleh lah biru, nan bacabuik. Pandai tarimo kasih, Bang, tarimo kasih, pandai lah sawernyo, ai di ataan dulu, ka bulakang, beko ko jatuah pulo, sawer ambo, ai Dokter Rofi, ai tunggu di situ, ai ambo kaja, sabanta lai. Yo, angkek dah tu sayang. Mari dicabuik, angkek kambali. Ai, apo pulo dek sayang, nan di sini. Ai, apo pulo, alah malam kini. Ai, ko Iyo, baik. Ringan rambu, dangakan juo. Pai sampai Kejora, balong warna biru. Ondeh warna biru, ondeh, ondeh apak, lah ambo tunggu. Ondeh lah ambo tunggu, naiak, naiak. Ondeh alah naiak, kaduo lai. Ah, naiak, Ranger. Alah, malamo-lamo ari dah bunyi kabau. Set. Kita lagi siap baliak, sayang. Ah. Angkek kartu. Angkek kartu, angkek kartu, angkek kartu. Wah. Satu, dua, tiga. Nah. Nah. Dua urang dalam kapal barantang-barantang ka Tumadari. Sabanyak dalam maninjau batumbuak ka Ambun Pagi. Oi, ka Ambun Pagi. 44, tolong dicari. 44, alang di siki. Oi, 44, alun ka Coki. Oi, alun ado kawan ka Coki. Oi, kito karuak batu kembang. Yo! Oi, si Ina bahati rusuah, laki basalingkuah, oi, basalingkuah, oi, batangguah, nyo di Payokumbuah. Oi, lah duo hari inyo bagaduah, 67, 67, oi, 67, 67. Oi, si Gadiang lupo painan, ondeh lah si Gadiang dek sayang lupo painan. Oi, angko tigo ado di tangan. Oi, Tanjuang di Batu Baru, 83, 83, 83, 83, pasang mato, pasang talingo, 83, memang batu angko. Ondeh, ondeh sayang, alah rusuah, alah rusuah, si Gadih Kamek, 74, tolong disurek 74 nan disurek. Oi, dari Medan ka Batang Toru, 81, 81, corek di kartu. Oi, 81, corek di kartu, corek lah di kartu. Nan oleh-oleh di Kota Raja, boleh tak boleh bawa saja. Oi, biar gadis, biar pun janda, harganya sama saja. 73, angko kalua, 73, 73, angko di sana, tolong ditanda, jangan sampai lupa. Ondeh, jangan sampai lupa, sayang. Lai salusin ayam di kandang, tadi malam ditangkok musang. Ditangkok musang lah tatuduah urang bagadang. Ondeh urang bagadang, la, la, la. 12, angko dipasang. Oi, 12, tolong disilang. Oi, kito cabuik atau digoyang. Kito cabuik atau digoyang. Digoyang-goyang, ondeh. Lari lah. Apa lagi? Apa lagi? Tolong, tolong, tolong. Ah. Wuh. Awas, Bang Jeremy. Seng. Ya. Ya lah. Seng. Bangku. Ai, alhamdulillah. Warna merah, warna merah. Wih, nan kalua, nan kalua, nan kalua. Disabuik, ai, disabuik, andai disabuik. Au, au, iko angkonyo, andai apo pulo dek apa, iko angkonyo. Alah tarantang, bukik jo jalo lah tatangko, anak tandiri tigo duo, angko dicari, oi tigo duo, angko disigi, oi hati-hati, sanak nan coki, ko nyampang agoi, salah sandiri, oi salah sandiri. Yoi! Sen! Oi lah malang, nasib batentang, pai sanjo pulang parasiang. Onde sayang, pulang parasiang. Onde mama oi. Cari 68 apa? 68, angko di tangan. Onde 68, angko di tangan. Corek di sinan. Pamalang den, sansai den. Hai ditampi, bareh ditampi, dilintang badodo juo. Andai apang, jan bangi-bangi, ai gatu banyak pulo. Indak ko payah dek bang, oi pancoreknyo. Ambo nan tibo, lah maresek-resek sajo. Andai abang lah payah mancari, angko anam pulo dek bang. Alah banyak, satu anam pulo dek bang. Anam pulo cari alah jangkuik lah jarang pulo. Andai lah jarang pulo. Oi abang ai, oi abang oi. Nan ditampi, bareh ditampi, 10 nan dicari. Hai nan 10 sajo tolong dicari, tolong dicari. Hai kalua juo warna biru, indak sio-sio, tagak di siko, iyolah warna banyak batu. Nan pokok sanang ati abang malam ko, oi abang ambo lah sanang juo. Ini membuat mereka main. Ya. Ya. Ai, ini mah ilek, main sok sandu, tatanggo di Pakanbaru, andai di Pakanbaru, dek bulan sandu manyabu, ai sandu manyabu. Cari 31, ondeh 31, angko di tujuah, 31. Pai 31, nan di tujuah. Urang bawah, batu jo limo, saikua pamutuih tali. Pamutuih tali, raja buah bakirim bungo, 75 nan dicari. Alun ado urang nan coki, alun ado lai nan coki. Ai, tolong diangkek kartunyo. Ai, kok ado nan coki, ibu alun coki, alun coki. Tigo lai, yo. Tangah dulu. Lah tagak bandera di Gunuang Medan, tando tajadi paparangan. 77 sayang, angko nan datang, angko nan datang. Lah dapek sawer dari abang nan bajangguik, paroki, tarimo kasih. Oi, ambo babaliak ka muko kambali. Oi, dek kawan-kawan nan joki ka manari. Onde, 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 onde ka manari. Makasih ya, Pak. Kalau kita. Yo, sayang, sayang. Angkek ka aku, ka buah ni, Pak. Ah, dia banyak. Apa datang itu? Wah, ada apa? Ah. Baa kabanyo nan di balakang, bayang koi nan di balakang, warna Oh, dah rumah, Bang. Dah datang, Bang. Bu, maaf, Bu, ya. Kita bagurau, ya. Yoi. Ai, di Karuak Batu Kumbali, oi, baliak maninggi. Ai, apo pulo dek sayang angka di sini? Oi, angka di sini. Duduak sapo dulu, eh? Ado Samsidar, bakacomato, bacilalek di pipinyo. Inyo ado sabuik, pandai lah jando kayo, iyo lah jando kayo. 85, 85, angko di Dago, lah lai buliah ko ni, ambo baselo, kaki lah panek pulo, oi, dek lah badetang ni, dari Capo, oi, lah manang, sia lah manang, eh? Ado lah manang? Iyo, apa? Cios! Cios! Cios, ah! Cios! Astaga. Cios ko, sayang. Barang angko yang terakhir? Berapa angka terakhir? Apakah angka 5 sudah keluar? Apakah angka 5 sudah keluar? Sudah keluar angka 5? Sudah keluar angka 5? Oh, soraan! Soraan! Karena ada, soalnya angka 5 tidak dicoret di sini, angka 5 pun ada pula di kartu. Maaf, Bos. Hah? Angko bara terakhir? Oh, Coki, sayang. Ah, tagal ni dah baliaknyo Coki. Angkek kartu dia bagadang gitu. Kecek uni ko. Nah, yo, model itu tak. Eh, yang Coki tagak ka muko. Tolong, Coki! Tingga ciek tagak ka muko. Kalau indak mah, kalau indak tagak ka muko, beko. Hebat. Pasti lu. Contoh manang. Tingga ciek lai dek angko 5. Disangko awak, siapo ka manang? Ah, tagak abang muko. Dah. Nan Coki. Alah, badampuang-dampuang, ah. Alah, badampuang-dampuang ati. Alah, basorak-sorak. Iyo. Tagak ka muko, nan Coki. Tagak ka muko. Nan Coki pucek-pucek mah. Iko merondong sadoalahnyo. Iko nan paling mudo merondong, ya. Agak je lah, ya. Oi, kito bawa goyang dulu deh. Lagunyo Roto Pasaman. Rame kartu, Bos. Yo, minum sabuah lah deh. Minum sabuah lo. Alah lah sama anak kecil. Alhamdulillah. Nan di balakang lai, Coki? Balakang baa kabanyo? Oi, nan di muko. Ciek, duo, tigo, ampek, limo. Ah, alun dah. Yoi. Kita ayak Ratok Pasaman sayang. Bergoyang ka arah nan Coki, beda. Satu orang boleh bergoyang. Iko ado kesempatan kito bagoyang di lua, eh. Satu, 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 satu. Satu. Angkat kartu, sayang, angkat kartu. Angkat kartu, angkat. Cimbanlah ambek suko mananti, Padang Tujuah nan jo Binaga. Di sinan dulu Uda bajanji, bajanji Uda wai ka setia. Ai di sinan dulu Uda bajanji, bajanji arek bakato bana. Yo. Simpang lah tibo batabun laweh, indak alah kuek mato mamandang. Ati nan harok jo harok cameh, cameh ko Uda pai jo urang. Ati nan harok jo harok cameh, cameh ko Uda pai jo urang. Itu kamar-kamar di belakang tu, ya. Coba, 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 ya. Coba. Kelok baliku batang sinuruik, ikan nyo ka sampai balarangan. Kata dulu Tapi yo nan mandi nan jando-jando, uda ko lapeh yo dari tangan. Cari nan berondong ka gantinyo, uda ko lapeh yo dari tangan. Iko berondong tuo ka gantinyo. Yo. Hai, nan ka ladang kito ka ladang, coba. Nan ka ladang batanam bawang. Alah digoyang, kaleng digoyang. Dikaruah baliak ka dalam sarang. Iko hadiah nan paliang gadang. Oi, untuang-untuang lah surang nan manang. Yo! Adaku ami-ami, bilalang kupu-kupu. Babini sampai kini ndak laku-laku. Adaku ami-ami, bilalang kapeh-kapeh. Babini awak tasabuik pamaleh. Goyang! Isai sayang! Ha! Tarik! Ahai! Sey! Onde konvensi Asia Afrika, nan tajadi di Bandung sana. Alah tatangkok nan janda-janda. Onde nan janda-janda. 50 lah lima. Lima lima. Angka di tanda. Yo, Bang. Serius. Tolong tengok, tolong tengok apo? Baco doa yo. Baco doa basamo-samo. Mudah-mudahan, mudah-mudahan lain nan anguih. Iyo, buek deh doa ni dah yo. 55. 78, 32, 10, 9, 11, 37, 40, 64, 83, 85, 69, 48, 23, 6, 70, 62, 45, 26, 3, 17, 30, 53, 74, 81, 14, 29, 41, 57, 66. Selamat dalam bafoto basamo-samo. Kita bagoyang basamo-samo. Lanjut, Rato Pasaman sayang. Iya, itu di sebelah langsung. Siapa yang menyerah, Bang? Yang di sebelah langsung siapa? Oh, siapa? Siapa yang menyerah, Bang? Yang menyerah. Oke. Stop. Ayalah manang nan baju putiah, hadiah rancak nan inyo bao. Batanyo ka baju putiah, alah ko babini aja nan iko. Ai baju putiah, baju putiah, ai nan sepeda lah putiah pulo. Alah duo nak. Alah baduo kiro anaknyo. Ai awak sangko masih mambujang. Di mano hati indak ka ibo. Kalau perempuan tu, baju putiah, karena ada hadiah. Hadiah undian, ada hadiah undian 500 ribu, hadiah undian 500 ribu. Jangan pulang dulu, kumpulkan kartu, kumpulkan kartu, terima kasih, Pak. Kumpulkan kartu, kumpulkan kartu, ai kumpulkan kartu, ai kumpulkan kartu, kumpulkan kartu. Nah, tolong panitia, dikumpulkan kartu. Ado hadiah 500 ribu untuak undian, ai undian, tolong dikumpulkan kartu. Untuak Kumpul kaki ka muko, kumpul kaki ka muko. Iyo, tolong, tolong bantu, tolong kumpul kaki sadonyo. Iyo, untuk mancabuik undian ko, kami serahkan kepada Oke, yang akan mencabut undian ko kami serahkan kepada Pak Irwan, Ketua PHBM, ya. Oke, dipersilakan, Pak. Dipersilakan ke depan, Bapak, untuk mencabut undian, karena ada undian dari Bapak Bupati kita Pasaman Barat, yaitu 500.000, ya, berupa uang tunai 500.000. Iya. Sia namo, sia namo, sia namo, eh? Iref, alah bara anak? Anak alah bara? Sia, sia kecil duo anak. Abang siapa tu? Kecil duo. Ah, tunggu sebentar. Iya, apa? Ya, Pak Iwan, ya. Pak Iwan, Ketua PHBM, ya. Tolong. Ada lagi? Dipersilakan untuk mencabut undian malam ini. Ya, karena ada hadiah undian berupa uang tunai itu dari Bapak Bupati Pasaman Barat, ya, sebanyak 500.000. Nah, jan pulang dulu. Beko tacabuik namo awak beko ni. Beko pulang, beko pulang. Samo jo Dika pulang. Oke. Oke. Ya. Hitung. Satu. Hitung samo-samo. Satu. Dua. Tiga. Stop. Ya. Iko Pak Iwan lah. Iko Pak Iwan. Ah, mudo punya, Pak. Oke. Namonyo, pangka namonyo S. Pangka namonyo S. Tunjuak tangan nan pangka namo S. Ha, nan indo lai pangka namo S pulang lah, dabar. Astagfirullah. S, E. S, E. E. R. R. L. L. Y. Serli. Maju ke depan. Ambil hadiahnya. Apa goyang sama-sama. Oke, diserahkan langsung oleh Bapak Wali Nagari. Ya, Serli. Oke, ya. Sek, anak kakak, eh. Ya. Serli, eh. Kakak sudah sayang, kakak sudah. Ah, ya. Ini berupa uang tunai sebanyak 500.000, itu dihadiahkan di minggu dari Bapak Bupati Pasaman Barat, Haji Yulianto, yang diserahkan langsung oleh Bapak Wali Nagari Lingkuang Aua Jambak. Kasih tepuk tangan yang meriah. Oke, untuk hadiah puncak, hadiah puncak ini yang diserahkan CV Kejora bersama Bapak Yusuf. Ya, tak boleh. Numpang ni dah, Mak. Tatuti ni dah. Nah. Oke, naiak. Sudah tatuti, Mak. Artis tatuti. Di tangah ni dah, Mak. Alah lupo ngapak boleh. Jatuah lah ya, cara tere. Boleh nampak. Oke. Iya, Bapak Babin. Nah, Pak Doni. Iya. Jempolnya, sayang. Bawa, Ustaz. Tanya. Ini aplikasi di laptop ni, ya. Yang mau masuk, masuk ke laptop. Oke. Ya, selamat. Iya, lingkuang ayo, lingkuang awak jambak. Oh, L, L. Yuk. Oke. Iya. Iko mic kan lain. Dah lah, iya, gue. Alhamdulillah, selesai sudah acara kita pada malam hari yang berbahagia ini. Ya, terima kasih untuk Bapak Wali Nagari Lingkuang Awo Jambak beserta perangkat. Ya, terima kasih yang telah mengundang Nida Basaman ka siko untuk memeriahkan acara kemerdekaan kita 17 Agustus 1945 yang diadakan di lapangan bola Lingkuang Awo Jambak. Dan terima kasih juga untuk para panitia yang alah panek-panek lah bagari lah muai, Bu. Panitia. Onde. 2 hari, 2 minggu. Wah, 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 untuk mempersiapkan acara ko 2 minggu lamonyo. Alhamdulillah, alah bakamehan kartu, alah baundi kartu nan sarok banyak juo. Iyo, itu panitia ko sarok-sarok plastik lah.